Ekerogo ki'obojumbe korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba omanyekanete buna Nicholas Mark Botongore nigo bono anyarire gakoboria amenye korwa ase ensemo eyio koaneki buna nkomobwatisi bare ase obochori obonene bore bosio gokwana ase omoyega oyomo bw'amatanga. Botongore nigo atebire buna chingaki echi nigo abanainchi babwenerete korigereria omorero anyare kobaikerania amagenderero na nigo aganirie siasa chigokorekana chikorwa ase enchera y'omorembe. Nigo chingaki echio aboririe abanasiasa mbabase gwancha kobatumiana nabasae ase ogotorana emesangererekano ya gesiasa ekero keria obochori obonene bogendete koroberigwa obwo borachie gokorekana omotienyi o gatano na gatato omwaka oyega bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere. Inche nindwe mobwate okobua, inche nindwe mobwate ekura, na Nyasae nere ogokora ki? Nere ogochora omora. Bono rende Nyasae ekero agochora omora I think engaki eria y'Ebibilia eria tware goteba ng'a mana yagwa korwa igoro, kwayerora ng'a yagure gocha nse. Morai tari gocha korwa igoro aaria, agwo gocha nse iga moboke mambia motebe ng'aki kai, ndoche twanyorire omorai iga, goika mogende mochie goaka ekura. Tiga torigie chikura echi iga engaki eye mbono ere, gochakera omorero bw'omotienyi oyo, ntoche tochake kominyoka ama ne speed ya igoro sana, togocha goboria ng'a motagwancha motoe ekura, lakini motorweke ase eratiri. Naigwa abanto bande bana gototebia ng'a bwake esuti ng'a korwa igoro mpaka nse, inche egento ndabasabe abanto baminto, ngokwana mobaso na botuko, Amang'ana y'esuti eba kabisa. Mobasa kobwatia egento gekorokwa esuti ekero engaki eyio egocha gocha. Chora omorai kobwatekana namakora aye. Gocha nonye mirieri ominto ore ensemo ya kano ki moramoe, ninwe mwamoa ng'a kaa mirieri. Ngochia buna ngocha no Sabina, na inche nchore buna Sabina ase obochumbe. Mokonyora mwebire erieta erio, mobwatie abang'ina bakorokwa Sabina? Naki orakore kweba erieta echama yane ekorokwa Sabina? Inche bieka ekero mware kogesa endagera eria etang'ani y'obokima boria bw'obori ng'aki mware koboroka? Obotongore, nerieta riane mbotongore, naende omanye goteba ng'a kwanyebire.